Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Юлдаш радиосының һәм Туган тел каналының танылган алып баручысы, популяр композитор Зифа Нагаева. Җитеш инде күптән дөньябыз Һаман ашыктырып туабыз Тик бер генә яшәп китәр өчен Тик бер генә тапкыр туабыз Яшьнәдек яшьлектә яшьнибез бүген дә Нурлар чәчеп гомер күгендә Җырлап үткән тормыш җырларының Матур сүзләре дә көе дә Җырлап үткән тормыш җырларының Матур сүзләре дә көе дә Ашыктырып еллар түгелә, Чәчләр көмешләргә күмелә. Яшәлгән кадәрле инде бу гомерләр, Яшәлмәс дип йөрәк өзелә. Яшьнәдек яшьлектә, яшьнибез бүген дә, Нурлар чәчеп гомер күгендә. Җырлап үткән тормыш җырларының Матур сүзләре дә көе дә. Җырлап үткән тормыш җырларының Матур сүзләре дә көе дә. Ашыктырып сәгатьләр чаба, Артка түгел гел алга таба. Арымасын беләк, янсын йөрәк, Йөзгә кадәр яшәргә теләк. Яшьнәдек яшьлеккә, яшьнибез бүген дә, Нурлар чәчеп гомер күгендә. Җырлап үткән тормыш җырларының Матур сүзләре дә көе дә. Яшьнәдек яшьлектә, яшьнибез бүген дә, Нурлар чәчеп гомер күгендә. Җырлап үткән тормыш җырларының Матур сүзләре дә көе дә. Җырлап үткән тормыш җырларының Матур сүзләре дә көе дә. Матур сүзләре дә көе дә. Хәерле кич, хөрмәтле Уфа тамашачылары! Иң яраткан, иң якын, тугандаш, күңелдәш, сердәш дусларыбыз, сәлам юллыйм сезгә! Эй, гомерләр үтә, үтә гомер, үтүләре бигрәк тиз икән. Гомерем буйларына алып бетмәс илһам чишмәләрем сез икән. Чынында да, миңа илһам бирүчеләрем, йөрәгемә канат куючыларым, җырларымны кабул итүчеләрем, яшәртүчеләрем, яшәтүчеләрем ул Башкортстан халкы, Уфа тамашачысы. Менә шушы матур, матур майданнарда ничәмә-ничә еллар минем һәр ел саен, һәрдаим яңа проектларыма кабул итеп, үзләренчә бәя биргән, дәрәҗә өстәгән тугандаш тамашачым. Һәркемгә яңа еллар береннән беренә кадәр. Минем өчен, иҗатчы буларак, күптән инде яңа еллар бер проекттан икенче проект арасында иҗат ителгән еллар. Сезгә барып ирешелгән җырлар, дуслар. Шуңа күрә кайнар йөрәгемнән чыккан сезне яратуым, рәхмәт йөзеннән яңа җырым яңгырады. Чынлап та, сез без җырлап үскәндә, сез без җырлап үткәндә тормыш җырларының сүзләре дә матур булды. Көе дә, чын-чынында да Ашыктырабыз дип аталды яңа җырым. Сәламләү җырым сезнең өчен, Уфа тамашачысы! Рәхмәт, дуслар. Эй, әнкәй, алып кайтып утыртып, бер мизгелгә аптыратасы иде. Үземне күрсәтеп түгел, сезне күрсәтеп. Баласын зурлаган тамашачыны, баласын дәрәҗәле иткән радио тыңлаучыларын, хәзер инде Туган тел аша зәңгәр экраннар янәшендә булган телевизор караучыларымны гына бер-ике генә мизгелгә алып кайтып күрсәтер идем. Нинди генә җырлар язсам да, язмышымның нинди генә тулгаклары, авырлыклары, шатлыклары, матурлыклары булса да, әнкәй йөрәге белән барып тоташа. Авылымда салган йортым янында үсеп утырган әнкәй бардагы ялгыз яланлыкта ялгыз булып утырган ялгыз шомырт, аның язмышы кебек әнкәйләребезгә, безгә, әнкәйләргә яңа җырым бүләк булсын. Җилләрдән әнкәй мине саклаган кебек, терәгем, таянычым булып ул минем йортымны саклап тора. Язларда тәлгәш-тәлгәш булып тәрәзәләр ачылган иңнәрдән минем күңелемә бәрелә дә, менә шундый җырлар тудыра. Әнкәйле якларга кайту теләгендә ялгыз шомырт яңа җырым сезнең өчен. Син бәләки идең, мин бәләки. Авыл очында ялгыз шомырт. Синең янга кайтып нигез кордым. Озын юллар елларны узып. Тәрәзәдән керә шомырт исе. Шомырт чәчәкләрен кәй төсе. Яшим авылымда үзем өчен. Яшим, әнкәй, тагын синең өчен. Яшим авылымда үзем өчен. Яшим, әнкәй, тагын синең өчен. Ничә чакрым, әнкәй, ничә чакрым кайтып китеп йөргән авылга. Язлар саен шомырт чәчәкләрен сибеп үтәр идем шул юлга. Тәрәзәдән керә шомырт исе. Шомырт чәчәкләрен кәй төсе. Яшим авылымда үзем өчен. Яшим, әнкәй, тагын синең өчен. Шул шомыртка сөйлим шатлыгымны. Шул шомыртка түгәм сагышны. Миңа калдырдыңмы бу шомыртны? Миңа калдырдыңмы авылны? Тәрәзәдән калдырдыңмы авылны? Миңа калдырдыңмы бу шомыртны? Миңа калдырдыңмы авылны? Миңа калдырдыңмы авылны? Рәхмәт. Менә өлкәнәю ягына табан барганнар төрле яктан тоела башлый еллар үтүгә. Болай бик картаймаганмынмы? Юкмы? Шулай дигән булыгыз инде. Җегетләр тавышы ишетелми, сызгырган булыгыз. О, авыл җегетләре бар икән. Рәхмәт, дуслар. Капка төпләрендә сызгырып тора торганнар. Без дурак чак булгач, инәлтеп торган булаек, чыкмыйбыз дип. Чыгасы булган икән. Сызгырган берсенә чыгасы булган, рәхәтләнеп сөйләшеп керәсе булган, име? Менә хәзер шиш. Сызгырган кеше дә юк, кычкырган кеше дә юк. Ирдән башка кычкырган кеше дә юк хәзер. Кычкыруда аның Зифа дип түгел бит, Зифа! Минем носки кая дип, әйме. Жуган рубашка кирәк дип. Шулай инде, дуслар, бер генә вакыт. Шуңа күрә шундый матур халык, үзебезнең халык җыелган тамаша залында. Рәхмәт күп еллык мәхәббәтегез өчен, җырларымны кабул иткәнегез өчен. Үзем елына бер менә шундый проектлар белән нәтиҗә генә ясыйм. Калган аралыкта бөтен җырчылар җырлаган җырларымны күңелләрегез, йөрәкләрегез белән кабул итеп яшисез. Хәзер яңгыраячак яңа җырымны тәкъдим итәм. Яңа җырым мондыйрак җыр. Аккошлы күлләрне җырладым, җырладым да, Азат Абитов, Гөлсириннәр гә бирдем бит инде, алып киттеләр. Аккош мөхәббәтләрен Тухватуллиннар җырладылар. Мин әйтәм, бу мөхәббәтләргә без соңга калдык инде хәзер. Бу безнең мөхәббәтләр түгел бит инде, әй бит кызлар, егетләр, тегеләрнеке, әлегеләрнеке. Әй, үзебезнекеләрнеке, теге вакытлар искә төшкән вакытлар күп. Сезнеке дә шулаймы? Үзебезнең яшьрәк чаклар. Кемдер безне яраткан түгел шул. Үзебез кемнедер яраткан чаклар сагындыра. Чөнки кемнедер яраткан булып шул кадәр кыланганбыз, үзебезне танымаслык хәлгә килгәнбез. Әле аптырыйбыз, неужели мин булдым микән шул вакытта дип. Шулай бит, кызлар, җегетләр. Менә шул вакытлар сагындыра. Менә минем менә бер төрле уйдалар. Элекке елларда байтак кына гомер аралыгында бик яратып тудырган җырларым бар иде. Бу җырым ник туганын гына әйтеп китәм. Айдар җырлаган Өзелеп ярлар сөймәгез. Алсу белән Фәридә җырлаган Син бит миңа пар идең. Менә шундый җырлар вакыты бар иде. Йөрәгем дә шундый булган, булмышым да, күңелем дә шундый булган. Эй, сагындырып китте. Шундый вакытларны һәм шул вакытларны сагынып тудырган җырымны сезгә тәкъдим итәм. Әлегечә шалдыр-былдыр заманына яраклы түгел, сезнең, безнең үткәнрәк вакытларга, яшебезнең тегерәк аралыгына барып тоташа торган моңнарга да, сүзләргә дә нидер этәргеч булганрак җыр булды. Тыңлап карагыз әле, бәлки сез дә үзегезне табарсыз шул еллардагы матур сөю, мәхәббәт килгән бәхетле чакларны. Ә гомумән бу җырны җырлаганда әйтәсем килә, бәхетле мөхәббәт дигән сүз дөресрәкме, әллә мөхәббәт бәхетле дигән сүз дөресрәкме, дуслар? Кайсысы дөресрәк, әдәби телдә әйтсәк? Икесе дә бер. Шулай бит? Бәхет мөхәббәттән, мөхәббәтсез генә калган бәхетең булмаса булмый. Ә мөхәббәт бәхетең булмаса, калган яклап булмый. Дөресме? Әй, әйтәсегез килә дә, күбегезнең хатыннар кырда утыра инде, әйе дип булса да әйтеп утырып. Кайткач эләгә бит инде, нәрсә Нагаевага яраклашып сөйләп утырасың, нинди бәхетеңне уйлап утыра идең диләр бит инде, шуңа күрә җырлыйм. Һәм җырлыйм чын-чынында ялгызлар күп минем минем залларда, концертларда ялгыз тамашачыларым күп, бигрәк тә ялгыз хатын-кызларга. Бәхет мөхәббәттә кызлар барыбер. Барырга тырышыгыз каршы бәхетегезгә. Кемнең гаиләдә матур, мәхәббәтле, бәхетле парлар, бәхетнең мәхәббәтен сакларга тырышыгыз дип, Исә җилләр дигән яңа җырымны сезгә элекке еллардагы сагыну тулгакларымны басар өчен язган җырымны ишеттерәсем килә. Исә җилләр исә, салкын җилләр исә, исә бәгыремне син юклык кисә. Утларга керермен, суларга керермен, синең өчен барсына да түзәрмен дисәм. Утларга керермен, суларга. Синең өчен барсына да түзәрмен дисәң. Исә җилләр исә, җылы җилләр көтәм. Синең яктан искән җилләрне көтәм. Үтәм гомер үтәм, синсез гомер үтә. Яраткан ярларсыз гомер бәхетсез икән. Үтәм гомер үтәм, синсез гомер үтә. Яраткан ярларсыз гомер бәхетсез икән. Салкын җилләр үтә, җылы җилләр исә. Синең яктан килер җылы хәбәрдә. Җилгә каршы барам, бәхетемә таба. Өзелеп көткәнеңне мине белсәң әгәр дә. Җилгә каршы барам, бәхетемә таба. Өзелеп көткәнеңне мине белсәң әгәр дә. Җилгә каршы барам, бәхетемә таба. Өзелеп көткәнеңне мине белсәң әгәр дә. Җилгә каршы барам, бәхетемә таба. Өзелеп көткәнеңне мине белсәң әгәр дә. Өзелеп көткәнеңне мине белсәң әгәр дә. Рәхмәт, Ридакаем, рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, Гөлнара, рәхмәт. Бөтен-бөтен тамашачыга минем әйтер теләкләремне алар белеп торалар. Элекке вакыттан аралыгыннан иң зур хәсрәт бала кайгысы, бала кайгылары бирмәсен. Иң зур кайгы, моннан да зур кайгы юк, шатлыкларын күреп. Инде хәзер андый заман түгел, элек авылда нишләгәннәр, теге күлмәклек кайтарса да кем алып кайтты? Уртанчы улым алып кайтты. Француз яулыгы алып кайтса, балам подарить итте, фәлән итте, теге итте, бер әйбер дә көтмик. Алып кайтмасалар, кайтмасалар, китермәсеннәр, китермәсеннәр, исән булсыннар, проблемалары булмасын. Яшәгәннәрен күрик, кеше балалары арасында ким булмаганнарын күрик, тормышта кәм-хур булмый яшәгәннәрен күрик. Югалмасыннар, без барда да, без юкта да дип телик. Шулаймы, дуслар? Иң мөһиме шулай. Иң мөһиме шулай балаларга. Рәхмәт, үстергән балаларыбыз йөзгә кызыллык китерерлек булмасын. Аллага шөкер, балаларым шулай гөрләп тора. Менә нәнәй концертында үзем әйттем, бу юбилей түгел, иртәгә дәресләрегез, бәләкәйләр, бүгенгә ял итегез, быелга ял бирәм, юбилейда килерсез чәчкә ташырга дип. Шуңа күрә алан җиләге, шул алан җиләген калдыра алмыйм инде. Аны кая барсам да җырлыйк бу җырны дип, туган телдә клип аша бигрәк якын иттеләр. Һәркем бу җырны мин җырлаганда үз баласына бәхет теләп, юрап утырыйм әле дип кабул итсен. Тагын бер тапкыр яратып тудырган җырларымның берсе Алан җиләге. Җиләкле алан, аланда ялан, җиләк тәлгәшләре кебек үстегез, балам. Җиләкле алан, тау итәгендә, тау-тау хәсрәтләрем сез дип бар итәгемдә. өзә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам, балам теләгем, Бәхеткәйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, Бәхеткәйләрегез булсын алан җиләге. Җиләкле алан, җиләккә барам, җиләккә барам, яңгырга калам, яңгырга калам, яшенгә калам, яшенле яңгырлар кебек балам дип янам. Алан, алан, алан җиләкле, нигә өзә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам, балам теләгем, бәхеткәйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхеткәйләрегез булсын алан җиләге. Җиләкле алан, ямь җиләкләре, ямь чәчәкләре, күбәләкләре. Тормыш юлында тайпылмасыннар, күбәләк кебек кенәләр әле. Алан, алан, алан җиләкле, нигә өзә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам, балам теләгем, бәхеткәйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхеткәйләрегез булсын алан җиләге. Бала чакларым, җиләк чакларым, әти кулында, әни кулында, гомер кыска да, гомер озын да, ныклы булсыннар балалар тормыш юлында. Алан, алан, алан җиләкле, нигә өзә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам, балам теләгем, бәхеткәйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхеткәйләрегез булсын алан җиләге. Бәхеткәйләрегез булсын алан җиләге. Бәхеткәйләрегез булсын алан җиләге. Ой, рәхмәт. Ой, рәхмәт. Рәхмәт, кызым. Рәхмәт зур итеп. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Күршемә карап ябыгам. Күршемә карап, күршем подиумнан төшкән кебек. Аллага шөкер. Әлфия, Володя, рәхмәт. Бергә яшик, бергә булыйк. Балалар килеп өлгершәлмиләр гел генә. Э, күршеләр күз колак бөтен дөньяга кайда гына китсәк тә бигрәк яхшы күршеләрем. Рәхмәт, Әлфия. Кадерле дуслар, инде дә кәефләр әйбәт кенәме болай? Нормальнымы? Юк, туктагыз әле. Менә Әнвәр Нургалиевның Дворецка концертка барган идем, башта башыма капты, хәзер яшь бара бит. Давление да күтәрелер, йөрәк тә туктамаса ярар дип утырам. Аннан әлдә барганмын әле дия башладым. Бел, белергә кирәк икән монда йөреп. Анда туктаусыз сектор беренче, тавыш бирегез. Икенче сектор, сез исәнме? Кая колакларыгыз, аякларыгыз, башларыгыз диләр. Мин алай әйтә инде. Хет бер тапкыр әйтегез әле, кәефләрегез ничек? Секторлап тормасак та бар да үзебезнеке. Рәхмәт. Менә хатын-кыз, хатын-кызның тагын да бер тапкыр э, хатын-кызны кабат-кабат әйтсәк тә, мөселман телендә бер төрле була. Ә икенче төрле әйткәндә, урыс телендә әйтсәң, төрлечә. Женщина, бабай. Аннан тагын тәүбә тәүбә әстәгъфирә, тёлки. Тәү, кара әле шунысына көләсез әйме. Мин көлмәсем дияр идем, мин монысына башта үзем көлеп туйдым, аннан сезгә әйтәм. Шул бабай дигәнендә бальзаковский возрастында әйткәннәр, әй бит, кызлар. Без шунда гел калырга тырышыйк. Бальзаковский бабай булган. Шуннан безнең хәзер гел генә тирә-якта йөрмик әле. Хәзер бездә нинди бабалар бар? Әнвәр Нургалиевский бабай бар. Ушлары китеп аның концертына йөриләр, чәчрәп чыгып керәләр менә Дворец спортыга. Аннан соң бездә Марат Шайбаковский бабай бар. Бармы? Кара, арагызда бар бит инде, куркып кына утырасыз әйтергә. Бар бездә шундый үзебезнең талантлы егетләр. Ә менә кичекмәстән әйтәсе килә, алдагы гомерләрдә Ленар Гафиятуллинский бабай тоже будут, чөнки дә хатын-кыз ушы китеп аның җырлаганын яратып тыңлыйлар. Шәхсән үзенә язылган җырларын белән яшь дусларының берсе Ленар Гафиятуллин! Ленар Гафиятуллин! Хыялымда күптән яши авыл йорты. Бәлки булмас аның хәтта суы уты. Шушы йортка сине алып барыбер киләм. Тик әлегә ышанмыйсың, җаным, беләм. Ә әлегә, ә әлегә йолдыз түгә, йолдыз сибә күк шул җиргә. Яз булмаса булыр җәйгә, булыр кышка, булыр көзгә. Алып китәм барыбер сине шушы илгә. Бүген исә җилләр исә кесәбездә. Ләкин хыял, шушы хыял яши миндә. Үрчетербез, очырырбыз күгәрченнәр. Өебезнең кыегында алар гөрләр. Учак ягып өстәп торып, коры утын җылытырбыз икәү яшәү сөю йортын, сөю йортын. Ә әлегә йолдыз түгә, йолдыз сибә күк шул җиргә. Яз булмаса булыр җәйгә, булыр кышка, булыр көзгә. Алып китәм барыбер сине шушы илгә. Бүген исә җилләр исә кесәбездә. Ләкин хыял, шушы хыял яши миндә. Лотерейларда булмас отыш чыгыш. Хезмәт хакы өч тин, ничек кенә тырыш. Җырлый белгәнеңне күреп, кинәт имеш. Берәр абзый килеп салмас алтын көмеш, алтын көмеш. Ә әлегә йолдыз түгә, йолдыз сибә күк шул җиргә. Яз булмаса булыр җәйгә, булыр кышка, булыр көзгә. Алып китәм барыбер сине шушы илгә. Бүген исә җилләр исә кесәбездә. Ләкин хыял, шушы хыял яши миндә. Ә әлегә йолдыз түгә, йолдыз сибә күк шул җиргә. Яз булмаса булыр җәйгә, булыр кышка, булыр көзгә. Алып китәм барыбер сине шушы илгә. Бүген исә җилләр исә кесәбездә. Ләкин хыял, шушы хыял яши миндә. Ә әлегә йолдыз түгә, йолдыз сибә күк шул җиргә. Яз булмаса булыр җәйгә, булыр кышка, булыр көзгә. Алып китәм барыбер сине шушы илгә. Бүген исә җилләр исә кесәбездә. Ләкин хыял, шушы хыял яши миндә. Ләкин хыял, шушы хыял яши миндә. Ләкин хыял, шушы хыял яши миндә. Зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хәерле кичләр, исәннәрмесез, кадерле туганнар. Әле инде сез яңа ишетеп үттегез. Э, Зифа апа Нагаева көенә һәм сүзенә язылган Җылытырбыз сөю йорты дип исемләнгән җырны. Һәм дә инде киләсе җырга шулай ук күчкәндә, шулай ук Зифа апа Нагаева көенә һәм сүзенә язылган Көнләшмә. Телефоннан җавап бирмәдем Тагын кемнән мине көнләдең СМСлар алдың, еладыңмы, еладыңмы Кемдер буш сүз язган, тыңладыңмы Алло, алло, эндәш көттермә Җаннарымны минем көйдермә Яшьләреңне юкка түгеп ятлар сүзен өстән күреп эндәшмисең соңдан үкенмә Ярым ярым көндә өзелмә Карама син кеше сүзенә Барысынан да якынрак, барысынан да матуррак күренәсең минем күземә Барысынан да якынрак, барысынан да матуррак күренәсең минем күземә. Дүшәмбедән шимбәгә чаклы Түземлегем бел ике яклы Бер ягымда сине ачуым, ачуым Бер якта сине яратуым Алло, алло, эндәш көттермә Җаннарымны минем көйдермә Яшьләреңне юкка түгеп ятлар сүзен өстән күреп эндәшмисең соңдан үкенмә Ярым, ярым көндә төзелмә Карама син кеше сүзенә Барысынан да якынрак, барысынан да матуррак күренәсең минем күземә Барысынан да якынрак, барысынан да матуррак күренәсең минем күземә Арабызны гайбәтләр бозмас Көнләшүләргә урын булмас Син ышансаң әгәр дә миңа ышансаң Мин ышансам әгәр дә сиңа Алло, алло, эндәш көттермә Җаннарымны минем көйдермә Яшьләреңне юкка түгеп ятлар сүзен өстән күреп эндәшмисең соңдан үкенмә Ярым, ярым көндә төзелмә Карама син кеше сүзенә Барысынан да якынрак, барысынан да матуррак күренәсең минем күземә Барысынан да якынрак, барысынан да матуррак күренәсең минем күземә Барысынан да якынрак, барысынан да матуррак күренәсең минем күземә Күренәсең минем күземә Күренәсең минем күземә, күземә Ленар Гафиятуллин! Еще раз! Менә шулай. Зур рәхмәт! Рәхәтен күреп тор. Рәхәтен күреп тор. Менә, Ленар, менә болай баргач, азрак тор, жюри кул чапсыннар. Менә шулай тор. Менә башыңны күтәрмәй торсаң, Ришат Галиханов шулай тора. А, шулай тора. Рәхмәт! Зур рәхмәт, апа. Зур рәхмәт. Чын чынында дәртле, илһамлы егетләремнең берсе армияләргә озаткычы җырлатып җибәргән, ик армияләрдән йөреп кайтып, яңадан безнең белән эшли башлады. Менә дигән иттереп, кәләшле булды, матур итеп туйлар гөрләтеп, бүгенге көнне яңадан бергә җырлаша башладык. Шәп бит! Алкышлар сиңа! Ленар Зифа апа Гафиятуллин! Нагаева, зур рәхмәт! Афарин! Афарин! Рәхмәт сиңа! Рәхмәт, дуслар! Менә кайсыларыгыз нәрсә эшләп утырадыр, сумкаларыгыз кырыгызда, пакетларыгыз кырыгызда, әллә нәмәләрегез кырыгызда, тагы нәрсәләрдер, бөтен эшегезне бәйләм дә алып килмәдегезме шундый? Юкмы? Озак дип Зифа Нагаеваның концерты дип бөтен өйдәге бөтен көнҗәләләрегезне алып килеп, эрләп утырып була. Без минем концертта рәхәтләнеп бергә аулакта утырган кебек. Менә өемә сыймыйсыз, анда гына чакырырым, бушка гына кертерим, билет сатарга туры килә. Монда бит арендага түләргә кирәк. Шуңа күрә тамашасы залында да бит әллә ниләр кыланалар. Икәү утыралар ди, ике тамашачы. Шуннан бер үзенә кыенсынып теге ашап утырып кыенсына да икән, күршесенә орех бирә икән. Мәгез, минем генә концертта түгел, башка концерттадыр инде. Мәгез сезгә орех дип әйтә ди. Орех. Теге ашый икән орехны. Мәгез тагын орех дип әйтә ди. Тагын ашый ди. Тагын бирә ди. Байтак утыргач тегене буктергенчә орех ашаткан инде күршесен концертта. Шуннан теге әйтә, "Нигә сез миңа орех бирәсез дә бирәсез, үзегез ашамыйсыз, гел миңа бирәсез, үзегезгә дигән орехны да бирәсезмени?" Юк дип әйтә ди, минем орехына тешем үтми, тышындагы шоколады гына суырам да сиңа бирәм, шоколады гына суырам да сиңа бирәм дип әйтә ди. Тирә-ягыгызга карап алыгыз әле, орех ашаган кеше юкмы? Күршегезгә алданып утырмагыз, запросто булырга может безнең тамашачылардан. Кадерле дуслар, кәнфитнең нинди тәме юк, исемнең нинди яме юк. Үзе ай, үзе сылу. Һәм җырының, моңының нинди яме юк. Яңа репертуарда җырчыларының берсе, бик моңлы тавышлы, Туган тел каналлары аша, зәңгәр экраннар аша сезгә яхшы таныш Айсылу Такиянузова. Сезне каршыда минем җырым белән каршы алыгыз. Айсылу! Рәхмәт, Зифа апа. Иртәдән кояш чыгышы, күз ачып йомган ара, балачак шул кояш кебек үрелеп кенә кала, үрелеп кенә кала. Яшәргә язсын кояшның кояш юлы, шәфәкъ юлы, нурларында коенып, үзебез түккән көчләрнең рәхәтләренә сыенып, саулыкларга туенып, яшәргә язсын кояшның төшәр юлын, шәфәкъ юлы, нурларында коенып, үзебез түккән көчләрнең рәхәтләренә сыенып, бәхетләргә коенып. Кояш күтәрелешләре, яшьлек еллары кебек, яндык кадерләрен белдек, туя алмадык кебек, туя алмадык кебек. Яшәргә язсын кояшның төшәр юлын, шәфәкъ юлын, нурларында коенып, үзебез түккән көчләрнең рәхәтләренә сыенып, бәхетләргә коенып. Кояш баш очында ата, гомер уртасы кала, рәхәтләнеп яшәр чагым килеп җитте бит уйлар, килеп җитте бит уйлар. Яшәргә язсын кояшның төшәр юлын, шәфәкъ юлын, нурларында коенып, үзебез түккән көчләрнең рәхәтләренә сыенып, саулыкларга туенып, яшәргә язсын кояшның төшәр юлын, шәфәкъ юлын, нурларында коенып, үзебез түккән көчләрнең рәхәтләренә сыенып, бәхетләргә коенып. Эх, яшәргә дә яшәргә язсын әле. Яшәргә язсын кояшның төшәр юлы, шәфәкъ юлын, саулыкларга коенып, үзебез түккән көчләрнең рәхәтләренә сыенып, саулыкларга туенып, яшәргә язсын кояшның төшәр юлын, шәфәкъ юлын, нурларында коенып, үзебез түккән көчләрнең рәхәтләренә сыенып, бәхетләргә коенып, үзебез түккән көчләрнең рәхәтләренә сыенып, саулыкларга коенып, саулыкларга коена. Бәхетләргә коена. Айсылу Такиянузова! Зифа апа Нагаева. Яшәргә дә әле, яшәргә язсын. Зур рәхмәт, Зифа апа. Афәрин! Иншалла, яшәргә язсын. Зур рәхмәт. Алкышлар! Айсылу, җырланасы җырлар әле алда булсын. Амин, амин, шулай булсын. Рәхмәт, Зифа апа. Рәхмәт сиңа, рәхмәт, алкышлап озатабыз. Матур итеп, кадерле, хөрмәтле тамашачылар. Рәхмәт. Инде дә, инде дә менә тамаша залында алкышлап теге бирегез инде шул алкышларыгызны дип җөдәтеп теге чыгарлап ярылырдай булып эченә бавырына кереп утырып нәмәләр генә кыланмыйча нинди генә хәзер заманның үзенчә җырчылары юк. Шулай бит инде. Әллә сез дә аларга өйрәнеп беттегез инде. Кычкыр дисәләр кычкырасыз, бии дисәләр биисез, тапан дисәләр тапан дисәләр, тагын нәрсә кушса, сугышыгыз дисәләр чыгып сугышасы гына калды инде. Тәүбә, тәүбә, әстәгафирулла. Хәзер шулай бит. Әмма ләкин инде менә бер яшь җырчы моң белән алдап булмый. Моң, барыбер моңлы җырчы көтәсез. Бер яшь җырчы чыкканда шулай Уфа тамашачысы алдында гына булмагандыр инде ул. Уфа тамашачысы безнең бик тәнкыйтьле, бик таләпчән тамашачы. Сезнең алда бик дулкынландыра һәммә барчабызга да. Имтихан тотабыз. Чыкканда шунда җырлый икән, кул чабалар да кире чыга икән, тагы кул чабалар икән. Кул чапкач чыгарга кирәк дибез бит инде. Тагын чыга икән теге. Баш иеп керә дә тагы кул чабалар икән. Бер дүрт-биш тапкыр чыкка чыкканда аптырап әйткән, соң арыдым бит инде, ник кул чабасыз да чабасыз соң ул дигәч, син җырларга өйрәнгәнче чабарга булдык дип әйтәләр ди. Менә дөресе дә бар, әйме? Уйлап-уйлап карасаң, бу халык әйткән сүзләрдә халык уйлап чыгарган. Җырларга өйрәнгәнче түгел, сез белгәнче кем икәнен алдан инде алкышларга күмәсе килә. Яшь җырчыларым арасында бик сәләтле, талантлы Чишмә егетем бу проектта, бу программада махсус катнаша, үзе өчен генә яздырып алынган җырлары белән Чишмәдән бүген безнең тамаша залында да аның җанатарлары гына түгел, минем дә җанатарлар күп. Алар инде Бүләк баш авыллары. Кая тавыш бирегез әле? А, уртада утыралар әле алар. Менә алар ниндиләр. Каршы алыгыз моңлы тавышлы егетләребезнең берсе. Инде үзегез алкышларга күмгәндә хайран булып, күңелегезгә сеңдереп калырсыз дип өметтә каласым килә. Артур Садыков яңа җырларын белән. Артур Садыков! Чишмә! Сәлам, дуслар! Ак карлар төшәләр, ак карлар, Үтәләр ак кардан пар ярлар. Без нигә аерым барабыз? Ак карга эз сала ярабыз. Ак карлар бураннар эченә Адашыйк керик тә икәүләп. Гомерем буена янәшә Барырмын яратып җитәкләп. Ак карлар бер төшә, бер тына, Җанымда бураннар туздыра. Гомерлек бәхетем бул диеп, Син миңа кулларың сузгына. Ак карлар очалар җилләргә, Куналар керфегең очына. Күз яшьләрең булып тамалар, Йөрәгемдәй кайнар учыма. Ак карлар бураннар эченә Адашыйк керик тә икәүләп. Гомерем буена янәшә Барырмын яратып җитәкләп. Ак карлар бер төшә, бер тына, Җанымда бураннар туздыра. Гомерлек бәхетем бул диеп, Син миңа кулларың сузгына. Ак карлардай бәхетле чагым, Синең белән тулы кочагым. Бар тәмендә татлы иреннәр, Бураннардай шашына киселер. Ак карлар бураннар эченә, Адашыйк керик тә икәүләп. Гомерем буена янәшә, Барырмын яратып җитәкләп. Ак карлар бер төшә, бер тына, Җанымда бураннар туздыра. Гомерлек бәхетем бул диеп, Син миңа кулларың суз гына. Гомерлек бәхетем бул диеп, Син миңа кулларың суз гына. Гомерлек бәхетем бул диеп, Син миңа кулларың суз гына. Рәхмәт. Бу җыр Ак карлар дип атала, Зифа апа Нагаева язган. Киләсе җыр Гомер куабыз дигән җыр. Куа-куа гомер куабыз, Киләчәктә бәхет көтәбез. Яндырабыз ярсу йөрәкне, Ярсып тормас йөрәк кирәкми. Аксыннар еллар, еллар аксын, Атсыннар таңнар, таңнар атсын. Тормышыбыз гел диясе, гомер гел актан киясе, Матур көннәргә, елларга барсын. Узсыннар еллар, еллар узсыннар, Еллар узсыннар, узсыннар еллар. Әти-әни, туганнарым, җан дусларым, якыннарым исән булсыннар, исән булсыннар. Йөгерә-йөгерә еллар коябыз, Тулы булсын диеп дөньябыз, Бәхет диеп гаилә корабыз. Җылы булсын бәхет оябыз. Аксыннар еллар, еллар аксын, Атсыннар таңнар, таңнар атсын. Тормышыбыз гел диясе, гомер гел актан киясе, Матур көннәргә, елларга барсын. Узсыннар еллар, еллар узсыннар, Еллар узсыннар, узсыннар еллар. Әти-әни, туганнарым, җан дусларым, якыннарым исән булсыннар, исән булсыннар. Куа-куа гомер сүтәбез, Безгә кадерле дә туганнар. Тормыш матур гомер бер генә, Яши белеп яшик туганнар. Аксыннар еллар, еллар аксын, Атсыннар таңнар, таңнар атсын. Тормышыбыз гел диясе, гомер гел актан киясе, Матур көннәргә, елларга барсын. Узсыннар еллар, еллар узсыннар, Еллар узсыннар, узсыннар еллар. Әти-әни, туганнарым, җан дусларым, якыннарым исән булсыннар, исән булсыннар. Исән булсыннар, исән булсыннар. Рәхмәт. Артур Садыйков! Чишмә! Зур Бүләкбаш! Афәрин! Оһ! Менә бит! Менә! Менә кызлар! Менә алкышлап торыгыз инде, алкышлап торыгыз, алкышлап торыгыз. Рәхмәт, рәхмәт сезгә, рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Аха, аха, менә, менә. Рәхмәт. Ай, афарин! Артур Садыков! Рәхмәт, дуслар. Рәхмәт. Менә ничек картаясың, шулар белән эшлим. Алар бит көндез минем уемны көтми, көндез минем җырны көтми, алар көндез пыр тузып чаба яшьләр, алар бит төнлә миннән җыр көтә. Менә мин шуңа күрә хәзер Аллага шөкер төнлә йоклаганым юк пенсиягә чыккач бөтенләй дә. Менә шундый бәхеткә ирештем, шундый шәп, матур җегетләр, яңа тавышлар белән эшлимен, кадерле дуслар. Өч җырчы басканнар ди дә, сөйләшеп торалар ди. Мин күрдем шуны. Кемнәр дисез инде алар? Элвин Грей, Тямай, Ришат Тухватуллин. Крутойлар бит инде, име? Шуннан сөйләшеп торган җирдән Ришат әзрәк тәртиплерәк бит инде арада теге ул кадәрлек. Тегеләр кебек чәбәләнеп чаба торган түгел бит инде. Егетләр, безнең кайсыбыз популяррак ул дип әйтә ди. Тегеләрдән сорарга. Шуннан Тямай әйтә ди, но без өчебездә инде дип әйтә ди. Шуны мин ишетеп калдым да, кырларына барып әйтәсе килде, җегетләр, шапырынмагыз, бар ул, бездә матур тавышлар, бар ул, бездә бүген йолдыз булып балкыган популяр моңнар, дип әйтәсе килде, чөнки дә хәзер сәхнәгә чакырып чыгарасы яшь тавыш моңа исбат. Минем Арабызда булыр кемдер җыры белән быелгысы ел башкорт җыры лауреаты Рәфис Сирусин. Каршы алыгыз, дуслар. Рәфис Сирусин! Мин китеп бардым уң якка, һин китеп бардың ул якка, янабыз утта, янабыз утта. Айрылды юлдар, айрылды, пар канатлар каерылды, бел һин был юкка, бел һин был юкка. Яралама, мин яшәй алмам һинһез, өзгәләнмә. Һин яшәй алмаң минһез, аңла йәнем аерым гомер үкендерер. Арабызда булыр кемдер, арабызда булыр кемдер. Мин бәхетле итә алмам, һин бәхетле итә алмассың. Өченче йәнде, өченче йәнде. Һин яратып көтә алмассың, мин яратып көтеп алмам. Кабат бер язда, кабат бер язда. Яралама, мин яшәй алмам һинһез, өзгәләнмә. Һин яшәй алмаң минһез, аңла йәнем аерым гомер үкендерер. Арабызда булыр кемдер, арабызда булыр кемдер. Һин күргәнең бардыр йәнем, мин күргәнем бар дөньяның бәхетһезлеген, бәхетһезлеген. Һин күҙләрһең мине йәшерен, мин бит күптәр араһынан һине эҙләрмен, һине эҙләрмен. Яралама, мин йәшәй алмам мине, Өзгеләнмә, һин яшәй алмаң мине. Аңла, йәнем, аерым гомер үкендерер. Һагыш күлдәген киярбез, хаталанганбыз диярбез, арабызда булыр кемдер, арабызда булыр кемдер. Кадерле туганнар, чираттагы җырчымны ихлас сезгә тәкъдим итәсем килә. Элек-электән шул кадәрле матур мәгънә әйтеп калдырылган. Коръәннән әйтеп калдырылган мәгънә әнкәйләрнең оҗмах әнкәйләрнең аяк астында дип. Оҗмах. Шуңа күрә программамда бу җыр юкка гына урын алмаган. Бөтен матурлык әнкәй, бөтен тәрбия, бөтен гүзәллек ана булулардан тора дип, мин үзем яраткан җырчымны әнисенә икәү иҗат иткән җыр белән алганмын. Ул нурның да нуры, ул күңеленең дә нуры, моңының да нуры. Бүгенге көнне минем коллегам да, туган телнең дә нуры ул Айгөл Габдуллина. Әнисе өчен генә юбилеена язган җырыбызны бөтен әниләргә бүләк итәр өчен йөгереп килде концертта катнашырга. Көтеп алкышлар белән каршы алыгыз әле Айгөл Габдуллина. Әйдә, Айгөл! Парлап күтәрәсе авырлыгны, ялгыз күтәрелгән иңнәр өчен. Киме хуры булмый үссен балалары дип, йокламыйча үткән төннәр өчен. Әни, әни, яшисең бар, әнекәем, матуркаем, кадерле минем. Газизләрдән газиз әни, нәнәй булып яратып та яратылып. Бүләк итеп йолдыз элләр идем зәңгәр күкнең биеклекләренә. Күзләре тимәсен дип әни сокланабыз бүгенге бәхетләреңә. Бүгенге бәхетләреңә. Иркәләнеп җылы кочагыңда, назларыңа күмелеп үскән өчен. Бүгенге көне бала чактагыдай сине булганга хәсрәт белмәү өчен. Әни, әни, яшисең бар, әнекәем, матуркаем, кадерле минем. Газизләрдән газиз әни, нәнәй булып яратып та яратылып. Бүләк итеп йолдыз элләр идем зәңгәр күкнең биеклекләренә. Күзләре тимәсен дип әни сокланабыз бүгенге бәхетләреңә. Бүгенге бәхетләреңә. Тулышыплар пешкән чия чагын, әле чәчәк кебек көннәрең. Шушы матурлыкны озак еллар сакласын иде гомеркәйләрең. Әни, әни, яшисең бар, әнекәем, матуркаем, кадерле минем. Газизләрдән газиз әни, нәнәй булып яратып та яратылып. Бүләк итеп Яратып та яратылып, яратып та яратылып, яратып та яратылып. Айгөл Габдуллина! Афәрин! Айгөл Габдуллина! Рәхмәт! Кадерле дуслар, кемнәргә генә язмыйм, нинди генә очрак буенча язмыйм, төрлесе төрлечә шалтыраталар. Әйдә безгә шу, миңа шундый җырак, миңа шундыйрак җыр кирәк, миңа шундыйрак җыр кирәк. Буталып бетәм кайбер вакыт. Көннәрдән бер көнне бер яшь кенә тавыш шылтырата, миңа сөйләп күрсәтә. Менә ди, Зифа апай ди, самолетка кереп барадыр инде, трапта ди, берәү ди, сарык сөйрәгән дә менеп бара ди, безнең Башкортстаннан. Сарыкны алып менеп китеп бара ди трапка. Шуннан карасак ди, шундый матур яшь стюардесса басып тора ди. Урыс стюардессасы булган инде. Абзый, сарык белән керергә ярамый дип урыс телендә әйтә инде. Самолетка кертмибез сезне сарык белән, алмыйбыз. Сарык түгел бу, күчтәнәч дип әйтә ди абзый. Сарыгы аның ана барып җитәсе җир институтта укый дип әйтә ди. Аңлагансыз, монысын алып барырга кирәк. Сарыгы чорт ислем, Зифа апай, стюардессасы урыс булса да, бәк чибәр иде. Әйдә шуның турында җыр яз әле, дип мөрәҗәгать итә. Аның исемен дә белдек. Алла исемле булып чыкты, яздым. Әй, тыңлатып карыйк әле яңа җыр. Бу җыр белән инде шаулатты интернетны бу җегетем. Яздым стюардесса, Алла, Алла, бигрәк матур кыз дип. Менә тыңлап карас, эй, матур тавыш, эй, яшьлек. Популяр яшь булуына карамастан, бик күп кенә конкурсларда да җиңүче булып өлгергән егетләремнең күз нуры уйнап тора, күзләрендә моң уйнап тора, җырларында шул стюардесса Алла җыры белән тыңлап карыйк. Тимур Рамазан! Каршы алыгыз, Тимур Рамазан! Мин самолетта, юлым еракка, бар мәшәкате калдырып артта. Билетты һуздам, салонга үтәм, нинди караш ул, янымда үтә. Стюардесса, Алла, Аллам! Нинди сибәр кыз, нинди матур кыз, стюардесса, Алла, Аллам! Самолет төшә, вакыт трапка, әсирле күлдән, усагы кайда, әсирле күлдән, усагы кайда? Миңа карале, мине күрәле, күктәрдә генә миңа бул әле. Шаярма егет, өйләнгәнең дип бармак янайһың, үзең алдайһың. Стюардесса, Алла, Аллам! Нинди сибәр кыз, нинди матур кыз, стюардесса, Алла, Аллам! Самолет төшә, вакыт трапка, эх, серле күлдән, усагы кайда, эх, серле күлдән, усагы кайда? Самолет төште, мин һине бүтән күрмәм дә микән, белмәм дә микән. О, СМС, СМС килде. Алла бар икән, Алла бар икән. Стюардесса, Алла, Аллам! Нинди сибәр кыз, нинди матур кыз, стюардесса, Алла, Аллам! Самолет төшә, вакыт трапка, әсирле күлдән, усагы кайда, әсирле күлдән, усагы кайда, әсирле күлдән, усагы кайда, әсирле күлдән, усагы кайда? Рәхмәт, кадерле дуслар. Менә өйдә утырганда без инде әле концерт карыйбыз, әле камыр басабыз, әле чәй куябыз да тагын нишлибез инде, тагы телевизор кабырабыз ә бит. Шулаймы? Шул инде иптәш бит инде ул. Шуннан инде яңалык карап алабыз, тегеләй итәбез, болай итәбез. Бер хатын көн буе эшләгән, хатын-кызның бер дә бетми бит инде, тавык чүпләсә дә эше. Эшләгән дә эшләгән, эшләгән дә эшләгән. Инде хәзер бөтенесен эшләй башлый барып, шуннан кер машинасын на әйбер тутырган, тутырган да, кер машинасын включать итәем дисә, ут сүнгән. Эшләми ди кер машинасы. Уф, Аллага шөкер, ут сүнде дип әйтә ди. Котылдым әлегә, әзрәк ял итәем әле. Әллә кайчаннан бирле туган тел караганым юк, барып туган телне рәхәтләнеп карыйм әле дип әйтә ди. Барганда ачкан туган телне эшләми дип аптырап утыра икән. Шул вакытта беләсезме, ут юк ди бер җирдә, туган тел эшләп киткән. Кара көлгән буласыз, нәрсә булган дип уйлыйсыз? Туган тел ут янганда да, ут сүнгәндә дә эшли торган, халкыбыз яраткан каналларның берсе булып калачак. Чөнки аның сагында җырыбызны аңлаган, үзе җыр яраткан, җырны яза да белгән, иҗат иткән һәрберебезнең күңелен экраннарга чыгарырга күңел киңлеген таба белгән Азат Галинур улы Вахитов җитәкчебез бар. Афарин! Бүген зур горурлыгым минем проектымда, программда. Ул олуг кунагым, каршы алыгыз. Үзе иҗат иткән җырларына кушылып, мин язган сүзләргә таянып, сезнең каршыда майдан тота. Яраткан генераль директорыбыз, туган тел, сезнең белән безнең араны иң якын итүче аралык Азат Галинур улы Вахитов аркасында. Каршы алыгыз, дуслар! Ихластан чакырам сәхнәгә! Тормыш булгач төрле чак була. Рәхәт дә кыеннар да. Яшәү хакын аңлап өчен кирәк икән аның бары да. Яшәү хакын аңлар өчен кирәк икән аның бары да. Нинди чакларда да көчле була белсәң, җырлап барыр тормышларыңда. Кайчагында бәхет янәшә, кайчагында җанны зар баса. Бәхет кадрын белмәс идек, бәхетсезлекләре булмаса. Бәхет кадрын белмәс идек, бәхетсезлекләре булмаса. Гомер җырлар кебек матур булсын дисәң, тормышыңны үзең җыр яса. Кояш батса, күктә ай калка, алыштырып кичне таң ата. Тормышның бар төрле мәле, яши белсәң җанны җырлата. Тормышның бар төрле мәле, яши белсәң җанны җырлата. Ай кояшны күреп кичләреңне үтеп, тормышыңны үзең таң яса. Гомер җырлар кебек матур булсын дисәң, тормышыңны үзең җыр яса. Гомер җырлар кебек матур булсын дисәң, тормышыңны үзең җыр яса. Зифа апа, сезне сәхнәгә чакырырга мин Зифа апага күп рәхмәтләр әйтәсем килә. Безнең Зифа апа, чыксагыз, без шат булыр идек. Бик күп безнең эстрадага өлеш керткән өчен зур рәхмәт сезгә. Җырларыгыз белән, шигырьләрегез белән композитор булып, хәзер дә журналистик эшләрегез белән бик зур сезгә рәхмәт, башымны иям. Зифа апа, бу чәчәкләр сезгә. Тагын сезнең сүзегезгә, тагын сүзләрегезгә тагын бер җыр җырлыйм. Син кайда? Бик зур рәхмәт. Мин шунда, Кайда минем җырларым кирәк, кайда минем тамашачыларым бар, мин шунда. Җырларым да, тамашачыларым да кирәк. Матур үзәнлек, матур уйдырлык, матур диңгез ул безнең Туган тел каналы. Димәк, без шунда, без бергә. Азат Галнурович. Алкышлар Азат Галнуровичка һәм сөекле Туган тел каналына. Рәхмәт, дуслар, рәхмәт, Азат Галнурович. Син кайда? Син кайда, сине көтеп яшим. Син кайда, синсез бармы эшем. Син кайда, җанда синең исем. Йөрәктә Йөрткән кешем. Кайлардадыр мин яраткан кешем ялгыз минем кебек. Кайлардадыр мин сагынган ярым яши мине көтеп. Еллар үтә, гомер үтә, ул бер якта, мин бер якта. Җаннар аерым, төннәр аерым, икебез дә чит бер якта. Син кайда? Сине көтеп яшим. Син кайда? Синсез бармы эшем? Син кайда? Җанда синең исем. Йөрәктә йөрткән кешем. Каршы килер юлларыңа, белсәм каршы барыр идем. Әллә күпме күзләр, йөзләр арасыннан таныр идем. Кулларымны, кулларыңны иңнәреңә салыр идем. Назларыңда эреп бетеп, кочагыңда калыр идем. Син кайда? Сине көтеп яшим. Син кайда? Синсез бармы эшем? Син кайда? Җанда синең исем. Йөрәктә йөрткән кешем. Мин югалттым инде сине, табылмаслык итеп җирдә. Минсез ярты гына булып яшәрсең бит, җаным синдә. Яшәрбезме, янарбызмы, ялкын булып сагышларда. Ике ярты, ике ярда, риза булып язмышларга. Син кайда? Сине көтеп яшим. Син кайда? Синсез бармы эшем? Син кайда? Җанда синең исем. Йөрәктә йөрткән кешем. Йөрәктә Йөрткән кеше. Азат Вахитов. Азат Вахитов. Азат Гамирович, бер генә секундка аңлавыгызча, минем сүзләргә Азат. Вахитов үзе иҗат иткән җырлар. Менә җитәкче балык башыннан чири диләр. Ничек дәртләнмибез, ничек илһамланмыйбыз, безгә канатлар куючы шундый җитәкчебез бар. Туган телебезнең чын-чынында мин шаярып әйткәнчә булганда да уты беркайчан да сүнмәсен. Экраннар ягында, сезнең йортларда. Аңа зур исәнлек телик. Алкышлар үзе өчен. Азат Вахитов! Рәхмәт зур итеп, Азат Галимович, рәхмәт зур итеп. Афарин, рәхмәт, рәхмәт. Менә зур телевизор кебек. Шулай бит? Бөтенегез дә телевизорның тишегеннән күренмисез, бүген барыгыз да күренәсез. Рәхәт бит? Рәхәт, дуслар. Әлдә сез бар. Әллә нинди экраннар ясап куй, сез булмасагыз бу ягында чәбәләнеп чык. Әллә ни күрсәт, җырла, бие, бер файдасы да юк. Олыгаеп та булмый шуңа күрә. Олыгаюны сез кайдан беләсез? Тоясызмы? Олыгая барганыгызны, әллә гомумән монда бар да 18-дә? Шулаймы? Афарин! Ә шулай да сез олыгаюны берәр төрле беләсезме, әзрәк сизәсезме, кызлар? Юкмы? Беләсезме, нәрсәдән сизелә башлый икән? Кызлар ир врачларга баргач, Элегрәк чишенегез диләр, хәзер телеңне генә күрсәт диләр. Үземнән беләм. Шуңа күрә шул бер дару инде кайткач. Парацетамол, аспирин. Шуңа калдык хәзер. Чишендермиләр дә, киендермиләр дә. Менә шулай кызлар, шулай бит! Нишләтәсең? Әмма олыгаерга бирмәс яшьләр бар. Җырлап торган заманның заманча яшьләре бар. Чын, чынында да соңгы вакытта үземә бер табышлы булдым дип әйтәсем килә. Яшь дустым Валера Назаров. Шәхсән үзенең тавышына язган беренче җырым һәм без аның белән бик дулкынланып икенче җырын да тәкъдим итәбез. Туган телнең сез яратып өлгергән халык тапшыруына әйләнгән күзгә-күз карашып тапшыруына җыр язганбыз. Бәясен үзегез бирерсез. Бик курка-курка гына сезгә беренчеләй генә тәкъдим итеп торабыз. Ә иң беренче инде үзе өчен язылган җырларымның берсе. Каршы алыгыз, яшь, тугры дусларымның берсе Валера Назаров! Әйдә, Валера! Өстәлдә шәм кара каршы ике йөрәк. Синең янда бүгенге кич миңа бүләк. Эндәшмибез, аңлашыла сүзсез дә бит. Арган йөрәк ял ит бүген, бүген ял ит. Кичәгесе кичәләрдә калган иде. Иртәгәсен кем уйласын, ни буласын? Күзләр күздә, синең кулларың кулларымда. Рәхмәт сиңа бүгенгендә булганыңа. Рәхмәт сиңа бүгенгендә булганыңа. Диджей Йосики язылып тынлык боза. Кемдер би идәннәрдә тузан туза. Мин күтәрәм бу бокалны синең өчен. Хисләремне тыяр өчен җитми көчем. Кичәгесе кичәләрдә калган иде. Иртәгәсен кем уйласын, ни буласын? Күзләр күздә, синең кулларың кулларымда. Рәхмәт сиңа бүгенгендә булганыңа. Рәхмәт сиңа бүгенгендә булганыңа. Кайда йөрткән еллар сине, кайда йөрткән? Кемгә илткән юллар мине, кемгә илткән? Сиңа кадәр үткәннәргә гомеремнең чын булмаган син бәхетем бүгенгемнең. Кичәгесе кичәләрдә калган иде. Иртәгәсен кем уйласын, ни буласың? Күзләр күздә синең кулларың кулларымда. Рәхмәт сиңа бүгенгендә булганыңа, рәхмәт сиңа бүгенгендә булганыңа. Кичәгесе кичәләрдә калган иде. Иртәгәсен кем уйласын, ни буласың? Күзләр күздә синең кулларың кулларымда. Рәхмәт сиңа бүгенгендә булганыңа, рәхмәт сиңа бүгенгендә булганыңа, рәхмәт сиңа бүгенгендә булганыңа. Бәлки әллә кемнәр булмабыз, бәлки әллә ниләр кылмабыз. Гап-гади бәхеттә яшәргә килгәнбез, яшәргә килгәнбез, уйлагыз. Кеше булып яшик, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Кеше булып яшик, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Бүген бар ашарга, кияргә, көч дәрт бар кирпичләр өяргә. Хыянәтләр итеп бәхеттән качабыз, барлыктан, байлыктан шашабыз. Кеше булып яшик, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Кеше булып яшик, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Күзләргә карарга куркмаслык адымнар эшләнсен дөньяда. Уйларга урын бар сиңа да, уйларга урын бар миңа да. Кеше булып яшик, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Кеше булып яшик, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Кеше булып яшик, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Яшәргә җылы сүзләр табыйк. Бик дулкынландылар, чөнкиләрдә искитмәле. Ул сәхнә ул шундый алып чыккач, алар үзләре көчле музыкантлар буларак та өйрәнмәгәннәр. Теге ул авыл клубында булсак, күбәләкле җырлыйбыз дип, баян үзебездән алда баян чыгып утырыр әле, әйме? Аннан әле чыгып үзебез чыгып икенче куплетында да ияреп китеп җырларга мөмкин. Биредәге сәхнәдә алай булмый икәнен үзләре дә аңлап торалар. Менә хәзер инде сорыйсым килә сездән. Сез ышанасызмы, бу дөньяда ир-ат һәм хатын-кыз дуслыгына чын? Бармы дуслык шундый? А, ирләр әйтми, кызлар гына әлеге дә баягы. Җегетләр бармы? Җегетләр хатын-кыз дуслык Ирләр белән дуска хатын-кыз дустым бар дип кычкырсалар, өйгә кайткач пропал була бит инде аннан. Кая ул дустыңны әйт әле исемен дисәләр, әйме өйгә кайткач. Аңладым, егетләр. Хатыннар кычкырып әйтте, сез эчтән генә уйладыгыз. Бар, чынлап та бар. Җырлап туймас сезгә ишеттерер җырларым бар һәм язларда гына түгел, кышларда йөрәгемдә сандугачлар сайратырлык дусларым бар. Шуларның берсе Кышкы сандугач җырын бергә иҗат иттек без аның белән. Ул көйләрен матур итеп, аккордеоннары белән килеп керә ул миңа. Шулай эшлибез без аның белән озак-озак сәгатьләр буена. Озак-озак. Аның белән иҗат иткәндә башка җырчыларга урын юк. Ул бик шәхсән җаваплы карый һәм сүзләрне дә миннән бик җаваплы итеп кабул итә. Ә икенчесе инде Айдар башкарган бик якын итеп халык кабул иткән Йөрәк яшь җыры. Каршы алыйк әле, дуслар, Урал ул үзе, Солтанов. Урал Солтанов! Егетләрский, шәпский дусларымның берсе Урал Солтанов! Сайрый сандугач гашыйкларга язда. Миңа сөю килде салкын кышта. Урамда кыш, җанымда ялкын моң. Язга кадәр йөрәк түзәрме соң? Кайда, кайда, кемгә, кемгә сайрасың син, әйт әле, сандугач? Син юк янда, сайрым кышта, сайрый йөрәк, мәхәббәтем булгач. Җырлап та карыйм, сайрап та карыйм мин. Аңлата алмый ярсу хисен йөрәк. Язлар түгел, җылы язлар түгел. Сандугачым миңа бүген кирәк. Кайда, кайда, кемгә, кемгә сайрасаң син, әйт әле, сандугач? Син юк янда, сайрым кышта, сайрый йөрәк, мәхәббәтем булгач. Син беләсеңме, гашыйк сандугач мин. Кош йөрәккәемнең син булгач, сайрым кичтә, сайрым мин таң тугач. Булдым инде, эх, мин кышкы сандугач. Кайда, кайда, кемгә, кемгә сайрасаң син, әйт әле, сандугач? Син юк янда, сайрым кышта, сайрый йөрәк, мәхәббәтем булгач. Кайда, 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 кемгә, кемгә кемгә, кемгә сайрыйсың син, әйт әле, сандугач? Син юк янда, Син юк янда, сайрым кышта, сайрым кышта, сайрый йөрәк, мәхәббәтем булгач. Кайда, кайда, кемгә, кемгә сайрасаң син, әйт әле, сандугач? Син юк янда, сайрым кышта, сайрый йөрәк, мәхәббәтем булгач. Сайрый йөрәк, мәхәббәтем булгач. Спасибо за твои стихи, спасибо за твое творчество, спасибо за понимание. Зифа Рәхмәт. Нагаева. Рәхмәт, дустым! Алкышлар. Подтанцовкада Зифа Нагаева булды бу. Рәхмәт, дуслар, Калдырып рәхмәт. китеп, калдырып китәм сәхнәне сиңа. Афарин! Үз юлым, үз җырым. Һәркемнең үз еллары, үз юллары бар. Үз тормышы, үз зары, үз моңнары бар. Әле дәрте бар, сөю бар. Яшәргә күкрәп, җырлап, гөрләшеп яшә, дип тибә йөрәк. Син миңа кирәк, йөрәк. Мин дә, надеюсь, сиңа кирәк. Тәрәзәмдә утым бар, сез дусларым бар. Җырлап килгән үз юлым, үз җырларым бар. Әле дәрт бар, сөю бар, яшәргә күкрәп. Җырлап, гөрләшеп яшә, дип тибә йөрәк. Син миңа кирәк, йөрәк, мин сиңа кирәк. Түзә йөрәк йөрәгем, түзә яндырам. Янсын, алда балкышны, гомер бар сыман. Әле дәрт бар, сөю бар, яшәргә күкрәп. Җырлап, гөрләшеп яшә, дип тибә йөрәк. Син миңа кирәк, йөрәк, мин сиңа кирәк. Әле дәрт бар, дәрман бар, яшәргә күкрәп. Җырлап, гөрләшеп яшә, дип тибә йөрәк. Син миңа кирәк, йөрәк, мин сиңа кирәк. Мин сиңа кирәк, йөрәк. Син миңа кирәк. Урал Солтанов һәм аның егетләре. Теге «Ах, какая женщина» дигән җыр бар бит. Мне б такую дип. Мондый ирләр чыкса, монда ирләр күп инде залда. Эй, шаштыгыз инде, кызлар, диярләр. Кайбер хатыннар утыралардыр инде, мне б так, такого дип. Әйбәт семьянин. Безнең кебек тилеләргә түзгән ирләр белән хатыннар бар бит, аныкы да түзә. Гөлнара, төннәр буе тыңлата ул аны, менә ничек чыкты бу җыр. Һәм ярата, иҗатын хөрмәт итә, шундый матур гаилә башлыгы да ул. Шаярып әйтә торган сүзләр генә. Тагын бер алкышлар. Шундый матур гаиләләр, шундый матур күңелле шәхесләр, йөрәге зур кешеләр арабызда күбрәк булсын, тормыш күпкә матурырак булыр иде. Инде дә хәзер инде чыгарасы артистларыма килгәндә, менә чучка елына, дуңгыз елына кердек бит инде. Болай урысча әйткәндә, ощущаться итәме дуңгыз елы икәне? Нидән гыйбарәт икән дә белмибез бит. Әйттеләр, кереп киттек. Шул яңа ел килде, тагын кереп киттек. Берәү берәү әйтә ди, бик үк айны бетмәгән, мин инде бик яратмыйм мондый әйберләрне сөйләргә, миңа килешми дә, ләкин искә төшеп китте бит әле менә. Бер исерек әйтә ди, беләсеңме дип әйтә ди. Эх, жизнь, один день без пива ужас дип әйтә ди. Один день без пива ужас түгел ул дип әйтә ди. Менә чучка елында исемә төште әле дип әйтә ди. Беләсеңме дип әйтә ди. Менә Хрушка бар бит дип әйтә ди. Спокойной ночи, малыши да. Шунда Оксана Федорова бар бит, Мисс России. Ничә ел буе шул Оксана Федорованың аяк арасында, ул әле аламай итеп пот арасында дигән, мин сезгә әйбәтрәк әйтәм. Аяк арасында хрушкасын селкетеп утыра дип әйтә ди. Сүзен онытмады бит әле дип әйтә ди. Шуңа күрә, шуңа күрә бу дуңгыз елыннан үзебез генә әйбәт булмасак, әллә нәрсәләр көтеп булмас инде дуңгызга гына әйләнеп китмәсәк. Әйтәсе килә. Онытылмый әле дигәндә, онытылмый торган әйберләр бар, дуслар. Яшьлектән дә, бергә эшләгән еллардан да. Бүген минем сәхнәдә сәхнәдәшләрем дә, күңелдәшләрем генә түгел, коллегаларым. Бик матур иттереп Юлдаш радиосында, Башкортстан радиосында эшләгән иҗатташ дусларым. Алар радиода журналистика хезмәтендә генә түгел, халык арасында моңнары белән танылган моң илчеләре дә булып яшиләр, бүгенге көнне дә шулай калалар. Минем җырым белән коллегаларым, яраткан җырчыларыбыз Резеда Аминева, Фәрвәз Урманшин. Каршы алыгыз, дуслар! Хыялдарым уйга. Яңгырда юелып яуган карлар менән күмелгәс. Миңә кәрәк һуңлап, һуңлап күрешеүҙәр, һөйөүҙәргә өмөтөмдән өҙөлгәс, Кемдәр өсөн өҙөлөп, өҙөлөп йырҙар йырлап, бушҡа хистәр сарыф, сарыф иткәнбеҙ. Йәшлектәрҙән яңылыш, яңылыш киткәнбеҙ. Парлы килеш яңғыҙ, яңғыҙ үткәнбеҙ. Бармы икән беҙҙәй, беҙҙе яратҡандар, беҙҙең кеүек айырым, айырым булғандар. Һин киләһең яҙҙа, аралар йыраҡта. Һин киләһе яҡта томандар. Кемдәр өсөн өҙөлөп, өҙөлөп йырҙар йырлап, бушҡа хистәр сарыф, сарыф иткәнбеҙ. Йәшлектәрҙән яңылыш, яңылыш киткәнбеҙ. Парлы килеш яңғыҙ, яңғыҙ үткәнбеҙ. Йыуатам дип йәнгә, йәнгә ҡағылма әле. Яратам тип яҡын килмә әле. Төҙәтәм дип яҙмыш, яҙмыш яңылыштарын. Бәхетһеҙлек өҫтәй, өҫтәй күрмә әле. Кемдәр өсөн өҙөлөп, өҙөлөп йырлар йырлап, бушҡа хистәр сарыф, сарыф иткәнбеҙ. Йәшлектәрҙән яңылыш, яңылыш киткәнбеҙ. Парлы килеш яңғыҙ, яңғыҙ үткәнбеҙ. Парлы килеш яңғыҙ, яңғыҙ үткәнбеҙ. Башкортстанның атказанган артистлары Резеда Әминева, Фәрваз Урманшин. Афарин, дусларыма. Себерләрдән ерак юллардан кайтып җитештеләр. Яңарак, менә әле генә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Бер рәхмәт. Рәхмәт, алкышлап озатабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Әнә шулай. Менә минем өчен бер алкышламасагыз да ризамын. Менә шулай яратып җырчыларыбызны күтәргән өчен шәхсән ул аларга алкышлау минем иҗатыма да бәя дигән сүз. Шундый зур күңелле, шундый киң күңелле матур тамашачы бүген җыелган. Рәхмәт, үзегезгә бер алкышлагыз әле, үзегезгә бер алкышлагыз әле. Эй, үзегезгә әз булды. Эй, рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Менә үзегез дигәндә, үзегезнең арада йөреп, йөреп, йөреп керә, кайбер вакыт уйламаган җирдән шундый тавышлар табыла. Бер заманны Бибисара апа бар бит әле. Җырлап китте бит, әй бит. Ис китте бит моны ишетеп. Кая яткансың бу, без әйтәбез. Кайда булган бу әлгә кадәрлек? Бөтенләй икенче эштә йөргән бит инде. Эшендә дә җырлап кына йөргәндер инде. Чыгып кына баса, бер нәрсә дә эшләми бит ул менә шулай. Халык бит хайран булып, егылып, тыңлап, менә шундый бер кеше табып алдым бит әле мин сезнең арадан. Әнә шулай басып кына җырлый да, вәссәлам, бетте. Миңа синең бер җырың кирәк иде дигәнгә язган идем, нишләргә уйлый икән дип, хайран булдык аранжировщик белән. Тыңлап карагыз әле, Мораптал кызы, Күгәрчен якларыннан килгән кунагым Азанбаева Рәмзия, Рәмзия Азанбаева яңа җырым белән чын халык арасыннан халык тавышы, халык моңын тәкъдим итәм. Алкышларга күмеп каршы алыгыз. Әйдә, Рәмзия! Кайлардан ага елгалар, адаштырмый юлларын, кайларга барып кушыла, болгатып саф суларын. Кайларга барып кушыла, болгатып саф суларын. Кемнәрдер ташлаганнарны, кемнәндер калганнарны, яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Кемнәрдер ташлаганнарны, кемнәндер калганнарны, яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Бер әрәнүдән бер әрәнүгә җанның сызланулары, яраларга яра өсте ялгыш кушылулары. Яраларга яра өсте ялгыш кушылулары. Кемнәрдер ташлаганнарны, кемнәндер калганнарны, яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Елга ярларыннан ташып, җәелә үзәннәргә, ташу булып түгелмәгез, кадер белмәгәннәргә. Ташу булып түгелмәгез, кадер белмәгәннәргә. Кемнәрдер ташлаганнарны, кемнәндер калганнарны, яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Җан түрләреңә җаным дип үтеп елатулары, болганчык сулардай итеп җанны болгатулары. Болганчык сулардай итеп җанны болгатулары. Кемнәрдер ташлаганнарны, кемнәндер калганнарны, яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Кемнәрдер ташлаганнарны, кемнәндер калганнарны, яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Кемнәрдер ташлаганнарны, кемнәндер калганнарны, яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Яратам шул дип янмагыз, аермый ялганнарны. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Инде дә берәү концертта утыра икән, теге безнеке менә халыкчан концерт бара, классик әсәр уйнала икән, Шопен, Шопенны уйныйлар икән. Икәү килеп утырганнар ди, ике тамашачы, икесе дә бер төрлерәк инде. Бу кем дип сорый ди, берсе икенчесеннән. Тегесе әйтә ди, Шопен дип әйтәләр, кем ул дип әйтә ди. Белмим дип әйтә ди, теге белмәгәнен дә күрсәтәсе килмидер. Не здешний я дип әйтә ди. Таныш кеше түгел Шопен. Менә менә сез инде бөтенләй үзебезнеке, менә сез Шопенны түгел әсәрен белергә, тавыштан аера беләсез микән? Менә бу кем тавышы? Танып карагыз әле. Идел дулай, Идел дулай. Кем? Марат! Ай, афарин! Кадерле дуслар, әйтеп тә тормыйм. Ничә ел җырладык, ничә ел җырлыйбыз, сайгасым юк Маратка язып җырларымны сокланып туймаслык. Шатлаган, рәхәт Марат Шәйбәков! Башкортостанның атказанган артисты! Заман зары бик күпләрдә Күрше күршегә керешми Туган туганнар белән, туган туганнар белән Йөрешми саулык бирешми Туган туганнар белән, туган туганнар белән Йөрешми саулык бирешми Аллага шөкер бергә без Аллага шөкер бердән без Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез Элек тә бүген дә без Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез Элек тә бүген дә без Сез мин диеп, мин сез диеп Өзелә торганнарым Бу кемнең туганнары соң, бу кемнең туганнары соң, бу минем туганнарым. Бу кемнең туганнары соң, бу кемнең туганнары соң, бу минем туганнарым. Аллага шөкер бергә без, Аллага шөкер бердән без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Кунак ашы кара каршы, Эшебез бергә ашыбыз. Хәсрәт күрмәсен башыбыз, хәсрәт күрмәсен башыбыз, сау булсын һәр кайсыбыз. Хәсрәт күрмәсен башыбыз, хәсрәт күрмәсен башыбыз, сау булсын һәр кайсыбыз. Аллага шөкер бергә без, Аллага шөкер бердән без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Картаешырбыз туганнар, суынмасын аралар. Араларның бердәмлеген, араларның бердәмлеген дәвам итсен балалар. Араларның бердәмлеген, араларның бердәмлеген дәвам итсен балалар. Аллага шөкер бергә без, Аллага шөкер бердән без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Элек тә бүген дә без. Аллага шөкер бергә без. Рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Карале, шундый яхшы тамашачы җыелган бүген. Зал шартлый дип торам. Рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Инде Зифа апага зур рәхмәт, Зифа апага зур рәхмәт. Һәрбер язган җыры хит булып бара, Аллага шөкер, инде ул инде сүзләрен дә шундый мәгънәле итеп, көен дә шундый мәгънәле итеп яза Зифа апа. Сиңа зур рәхмәт, иҗади уңышлар, бер вакытта да э, моңларың кәмемәсен, гел артып кына торсын, иҗади уңышлар сиңа, Зифа апа. Таза исән бул. Син язып тор, без җырлап торыйк, Аллага шөкер. Сез тыңлап утырыгыз, ярармы, хөрмәтле дуслар? Киләчәк җырым, Зифа апа иҗат иткән тагы да бик матур җырларымның берсе. Ашыкма араны өзәргә. Җыеныдың китәргә, яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә. Әлегә аралар бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны өзәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмаслар алар, минем күк яратмас, өзелгән аралар, яңадан ялганмас. Шулай кирәк дисәң, хушлашып китәрбез. Син мине, мин сине бәхетсез итәрбез. Ят ярлар янында сагынып, саргаеп, өзелеп, ялганып, гомерләр үтәрбез. Араны өзәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмаслар алар, минем күк яратмас, өзелгән аралар, яңадан ялганмас. Елама, елыйсың, син шулай теләдең, мин биргән бәхетнең кадерен белмәдең. Дөньяда ярлар күп, сиңа да, миңа да, син булмас ул миңа, ул булмас ул сиңа. Араны өзәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмаслар алар, минем күк яратмас, өзелгән аралар, яңадан ялганмас, өзелгән аралар, яңадан ялганмас. Марат Шәйбәков! Марат Шәйбәков иң якын иҗатташ дусларымның берсе. Иң күп итеп җырлаган җырларымны, җырчыларымның берсе. Һәм күңелемнең башкаларны үпкәләтәсе килми, барып җитмәгән почмакларына аның гына сәләте барып җитә торган моңы, күңеле бар егетләремнең берсе. Рәхмәт, тавышыңнан кинән, дускаем. Сиңа шуннан артык сәламәтлек, гаиләңә иминлекләр телим. Марат, кил әле. Менә синең кебек Урал белән генә торды, Марат белән кочаклашып тормады дип чәйнәп йөрмәсеннәр, син янында басып торыйм әле. Уралга что за привилегия диярләр. Бүтән вакытны бит бик тотып булмый койрыкларын. Тәнәфес кенә игълан иткәч дә сөйләшик әле, менә кайберсенә син җавап бирерсең, арып китәләр алайса. Менә тәнәфес бит инде әйтик, чыгып керегез, буфетка барыгыз дисәң, бу безнең филармониядә андый әйберләр юк бит инде. Үзең белмәгән иш бар, әллә инде яхшы кафелары да юк. Әйме, шулай да кайберәүләр пакетта шунда ашаштырырга, кабыштырырга алып киләләр. Менә Шулай бит бит. пакетлар Менә, күренә. менә. нәрсә уйлап утыралардыр инде алар. Күренә пакетлар, әйе, пакетлар күренә. Хәзер инде э, менә син ничек уйлыйсың, нигә дәваханага баргач, врачка барганда синең хатын бит инде э, күп күбрәк дәвахана ягында булгач, син үзең дә шуны беләсең, ул һөнәр буенча шундый булгач, э, хатыннар бара да врачка, врач берәр авыррак, авыррак диагноз куйса, эй, Ходаем, ашарга бер әйбер дә ярамыймыни инде хәзер диләр, ә ирләр? Ирләр нәрсә диләр? Нинди сорау бирәләр? Әз генә дә әз генә дә Теге Ярамыймы? ни диләр бит инде. Э, менә минем дуслар да инде теге салкын дисә, әзрәк борычлап, борычлап диләр бит инде. Шул бөтен дава шул диләр бит инде, әйме? Юк, ул чын дөрес ярдәм итә Аның микән борычы соң ул? ашказанны Син шулай бетерәдер дип инде ул. караганың бармы? Булмыйча. Син врач ире булгач хәзер ашказаны бетергәнен дә беләсең, әйме? Әйтәм, күптән Бөтен эчмисең син нәрсәне хәзер. әв. Син бит үзең күптән төшермисең дә хәзер. Юк Какой инде. борыч синең бетте бит инде хәзер. Ярар, хәзер монда табиб та түгелләр, хатын-кыз да ир-ат та бер хокукта нишләсәләр дә ярый. Аннан соң буфет булмагач, тукта, тынычландырыйк. Төнгелеккә ашарга да бик ярамый хәзер. Концерт озын гына бара. Әле концерт Әйе, бара, Зифа бер- апа, әле. Бер ни ир әйтә ди, ашыктым дип әйтә ди, төнгә каршы. Хатыны, все, кухняны яптым дип әйтә ди. Нинди төнгә каршы ашау дип әйтә ди иренә инде. Э, ана мине аша дип әйтә ди, бик жуан ди инде хатыны. Менә мине аша дип әйтә ди, як ашарга кухняда. Ир карап торган торган да беләсеңме нәрсә дигән. Шушы хәтлек майны төнгелеккә ашап буламыни дип әйтә. Шуңа күрә ашасагыз, ашагыз, эчсәгез, эчегез, кабат әйләнеп керергә онытмагыз. Барыгыз инде чыгыгыз әле рәхәтен күреп керегез. Тәнәфес! Тәнәфес әйдә барат киттек ял итәргә. Афарин, дуслар!